Pretty, huwag ka na mangagaw. Uy. Kain na kayo doon. Cheese. Ay, si pusal baby. Kain na kayo doon. Kain ka na doon, huy. Doon na. Dali na. Sina. Pipa. Pip. Pipa. Bus na. Sina. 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 Hindi ka pwede kasi bitawan. Baka lumayas ka eh. Hindi pwede ha. Cheese. Hari, kain ka na doon. Hari. Huwag niyo awayin yung baby ni Pretty ha. Uy. Nangyari. Mag-isa ka na lang dyan. Ha? Uy, kumain ka na dun ano. Dito ka. Oh. Pumasok ka na dyan. Ay. Uy. Hindi ka pwede yan eh. Dapat. Kain ka na yan. Cheese. Pretty. Pretty. Huwag mo dalhin doon sa dumi yung anak mo ha. Ha, Pretty. Snow. Lily. Lily pong. Lily put put. Lily put put. Lily. Lily pong pong. Snow. Brown. Pretty. Psst. Ano yan? Lucas? Wait lang. Pips. Pipa. Uy. Kinain mo yung kay, ano doon? Hari? Hari? Pipa. Psst. Pip. Hindi ka pwede bitawan ha? Mag-away kayo ni Pretty. Pipa. Psst. Tapos ka na kumain. Pip. Sana si Cheese. Cheese. Ay. Huwag China. Dali lang. Dali lang ha. Ayaw man kumain ito. Cheese, wag yan. Tapos na. Uy, ano yan?